Kom op, ja. Dang dong leuk, la lo li lo li lo leuk, dang lo, dang lo, ja ja to, dang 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 le lo dang, dang me, tru, lo lo dong, la ting, la ting dong, la la lo, in ko fa ko fa ko fa ting, lo la le dang dong le lo dang le ting. Tujuh kilo gitu masa. Ini mantunan tuh. Cukup ramai sih karuan tuh. Ya nalu ya lalu ya. Sat suar gue luka nih mau mana? Ya sana dulu. Nah. Kangen selagu kita bapak Tuanku Raja, aduh ratu, kangen-kangen suami meninggal. Ya, pendidikan yang mau kita kedek yang mau. Dang dong dang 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 dong dang dang dong dang dong dong dang dong dang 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 ya La première fois qu'elle est aussi entourée de sa famille et tout ça. Pak Mang Dungulan. Itu lah. Dungulan. Seng dengar ya, nak mau kita mau kubu. Seng dengar apa pun.
yang itu merosot, samut jago pertanian nih. Lalu kerumuk-kerumuk kamu. Yang tenang kata-kata gitu. Masih di pura dia ngalah. Siapa nama? Eh cantik eh. Tadi orang sama orang itu tadi banyak. Berapa dilihat? Tahu dengan saya? Saya orang suami sebetul sekarang. Tadi juga ramai. Tidak tahu tentang saya yang orang bapa. Kayak Maria Tawas. Bapak kita, orang tuanku raja. Eh cantik Pak, kayak Maria Tawas Pak. Berapa musik itu? Ini dari bagus.